voina chuan ukulele a lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Saiwanah le Omomin tuile mei ti hlan sakha ukulele a Perhdan kan zir ho anga masapera chuan hela hi din kan langa di chu tiang kan metang a hrui chung lampang pathum kha second fret a kan met bet vek anga an hoi bertel lowin chung berna kan strum thanga asanga di chu second fret a khani kuzung line first string ai metanga chuan kuzung chalin second fret a third string kuzung u hianin third fret a third string a chung bertang strum thang aniama a kan hmanga a chu first fret a khan first string a second first fret a khan third string a chuan second fret a fourth string chung bertang kan strum thang minor a hian b minor kan hmanga b minor chu kuzung chalin second fret a khan a hrui hnoi pathum khai bar vek anga chuan kuzung u in fourth fret a khan a hrui chung berim het telang a kha chung bertang strum thang chuan e minor kan hmang tel bok anga e minor chu ein dot danin first fret first string a khan second fret ai metanga third fret a second string fourth fret a third string a chung bertang strum thang chuan strum dan po hi chikhat kan nei lenga ti kan strum leang down down up down up down down up down up ti khano kan zom le charang down down up down up down down up down up chuan D7 kan hmang bok anga D7 chu a three chung burst fret a second fret a khani metanga chuan second fret a tho khan third string a chung ber noi ber dot tu tina ni chu chung ber chung strum thlang ti khana tiang kan strum ang aruk te a ka vei ka suang tu anaram thunun tu zaleng tin thuk zoro alo chamwal pui ko strum anga down down up ti khan chuan heta hin du le e minor ri kan hmang theya du le kan hmang lo theya itel lo chuan a hang kan hmang theya du le kan hmang du kher lo ni pon ji a kan tlangang itel lo chuan keima hi ka keima lo ti khana itel lo chuan emo itel lo chuan ti hang kan ti thei ni chu e minor le ji a khan kan du zo zo kan hmang thei tina ni chu a chuan ti khan kan play chuak le vek anga hla chu a hla milin in hriat thiam le zual nang karon play lenga uluk dani lo ngai thla le cheu don nia